Adegan Abdera menerangkan makna spiritual kekuatan hantu. Terganggu dengan batuknya Laras, Ketut pun ketakutan. Lihat. Ini one shot ya. Jadi hantu tuh bisa menyerang manusia kalau dia memiliki kekuatan spiritual lebih besar dari hantu tersebut. Kamu yang gak beres? Tuh kan, ngundang deh. Ih, Hansi, boy Ketut. Lanjut. Jadi hantu gak bisa menyerang manusia yang memiliki kekuatan spiritual 10% lebih besar dari hantu tersebut. Oke, ini gak beres. Balaras!